None Ko ngira ibibazo nk'ibi nkiri umusore, nawe umugabo aho bizogenda gute se? Gusa nyene amahirwe mfise ni kuta n'igitekerezo mfise yo kurongora, nibaza niyo mahirwe yanje. Ubuzima bwarahindutse, no kuba abasokuru n'abasokurutsa kuza bwo mu muji bugiye kuba bumeze canke imyaka je nahitanye. Sanzoba. Amahoro mugenzi. Komera ndindugura. Ameze neza. Ashimira Imana abantu bakeya. Se ndamye kukubona. Oya, hasi nicara ndogo yangu. Mfise akanya gatoyi ari utuntu ndiko ndaja mu rugo. Dushaka tuganire. Ntangwane kuri ndahari nk'umugenzi. None kumenga gusa mbona umenga urigiriwe, simbona ibyo urimo n'ibiki. Oya, si ukwigirirwa amafurere, wewe ntubona none ko ibintu byagiye birahindagurika, ariko ndiyumvira utundi tuntu nyene ku ruhande twoma nk'agaceri kwaje kwa pla. Turagabanya ivyiyumviro rafiki yangu. Rega iyo uriko uriyumvira ibintu byinshi biratuma n'ibyo wariko urakora bica bihinduka bivanye n'ivyiyumviro byinshi. Kuko yuko upunguza. Ni hatari kweri, ico cyo nico mugabo usanga umuco wavyajemo birizana nyene amawazo nawe ucubona. Amarurazi ya mwene wacu. Abona jewe intego mfise. Nageze kukubwira umunsi umwe gusa, sinzi yuko ubyibuka. Sinkibuka kweri, nyibutsa. Ewe, ubusore burandambiye. Oya. Yego kweli. Bomba. Ubusore Ubu rero burandambiye. gumba witwe ntuze na ntuze. Bitarambiranye n'imiburiburi narambye basi bimaze umwanya munini. Ukwezi kumwe byatevye rwose, ni bimwe byo rwego hejuru ni amezi 2. Je ngira ndongore kweli. Gumba wiha umwana. Yego kabisa, je ngira ndamwiteme. Bibasha ugomba kuzotora n'uwahiye. Oya, ntumbaze yemwe, we ndakuzi ni hamwe wose ahandi ko ndakubwira ibyo ndakubwira ugasanga ni ngorane. Wowe ubwo uzomubona uje ku rubanza nyene umubone. Yumvira urwo rusiripurize ugira undasemo ndakese. Ngira ndaragutema kabisa, umwana atagase rero. Koko. Sha mwana kweri. Eh? Basha uzogira urwo ruhire ndabikivurije kandi ko none shaka wimereye neza. Neza neza byahe, ni ugushima gusa uko biba biri kose, nta handi nta birenze. Wowe kweri sha, wowe wifitiye inyumba yiwawe aho bantu nukota wagize n'akazi ukora hariya mu biro, usanga amafaranga aguma yirasa. None sha kwegeranya kweri nubona anya bizi kwanza ko nkota none ukwezi guheze mbona badodoye banyakubahwa ndayabuze ubona uturago fyefye. Oya, gusa uko biri kose bizogenda neza, kirazira kwihebura, ico co ca mbere. Pambana Wowe, kweri. bandanya ukore gusa, ntucike intege cyangwa se ngo uze usuzugure akazi ko kari kose, ibindi bizokwizana kuko aho tuba dushitse twese cyangwa se aho tuba tugeze, sinovuga yuko aba ari inguvu z'iwacu zikomeye rwose, ni kubw'Imana n'intege z'abantu bagiye badutera. Nyene kweri uransize mu bachelor jenyene nyene ndi single jenyene, hariho umugenzi yisigaranye kweri undi sigaranye yo. Oya, ntushobora kwisigarana, umwanya wose tuba turi kumwe, ntugire ingorane kuko ibintu tumaze gucanamwo ni byinshi rwose. Ndafise n'icizere c'uko nubwo tuzoba dusa n'abatandukanye gatoyi ninje mu bundi buzima, kuko novuga ko ari ubundi buzima, mugabo igikuru gusa ubugenzi azoguma ari bwa bundi. La différence zoba ari n'impuhungu kugira ngo urugo ngo ruragoye, usanga urahindutse ukaranyibagira ukambona nk'igikwavu. Oui. Safi sana. Ah, oh, ndaje. Nagara ngaho kuri parking, ndaje nta ngorane. Hari abantu bari manje gusimbira gatoyi. Sawa, ndaje. Ujya hari n'utuntu nari ngiye gutora. Reka je manze ndadutore. Ndazi ibisigaye nta kibazo. Ngwane kweri mo frere. Eba, wewe ibisigaye ni kuri telefone. Ah, nta ngorane. Hari utuntu ndiko Vrema. ndihutira. Ebana uze bagere kumpa akakadimani. Oh, uri ntari kadi. Nabyo bibiri, nabyo bibiri burya. Uri umuntu wanjye. Ijambo mugenzi wumve. Ndakwemera kabisa. Tuko pamoja. Sawa, sawa. Ko kweli. Nyine umugenzi arifise muri muji. Nyine yirongoye. Umugenzi wawe urapfuye. Je nukuri hari ibintu, urazi ko hari ibintu bimaze iminsi bintera udukengakenga. Ibiki none? Sha, byari ibintu bimaze iminsi bintera amakenga, kandi urashobora gusanga vyoba ari ibyo. Oya, vy'ibiki? Mbwira numve. We nta wundi muntu ufise apfa? Yo mana ya, yoca mvana. Si uruwanje? Nukuri nta n'uwundi, basi nta n'uwundi none abona mvuga ati basi yo namusimbura na gari. Ndumva nigiye. Sha, chérie, umutima wanje ni wewe Abe utahe. Nawe gabanya. Umukobwa mwiza we, nukuri kwenda uranesa pe. Urarenze. Mbona chérie, kandi yo ndibutse umwe twavugana bigeze hehe? Mahana, vy'ibiki unavyibuka? Ntabyo wibuka? Ah, ngo numve. Ah, chérie, bimwe vya mariage. Eh. Ah, urabigarukanye. Bigeze hehe? Oh, donc urabona ko nakubwiye ko mama na papa batari hino. Eh. Bari hanze, umva, ntibari hino. Ndabyibuka. Rero narabibabwiye, baca bambwira ati none umuhungu mukundana nta kibazo. Nayo. Ega sindaheza. Oya, mbwiye, numvise ibiri imbere ko ari byanjye. Nyene ni vyiza. Je numva Okay, ndyohewe. baca bambwira ati nta kibazo, murashobora kubana, hama mariage nawe tuzoyitegura twaje, kubera sinokora mariage badahari. Niyumva nyene, uravyumva. Ah, biraryoshe, navyo vyarandyoheye. Bambwiye ko atangora. Ni ukuri ko ata kibazo na kimwe, ibintu ari sawa. Nanje asha, nanje ukuntu nanabiteguye kuva kera, ukwezi kumwe ndaguhaye, ukwezi kumwe. Abe kari kwinshi ukwezi ubwo kose. tugireje. Ari ukuri nuko twagenda tujanye, nuko bavyemeye. None ni jewe nije ndabyumvise cyane. Cabeje umusi basibanyemera, murabona bafise ubwoba bati bazohavura abana nyiramana yanjye, umusi banyemerera. Yego. Narishimye. Ca ndabibona. Ndakubwiye ko naraye Nukuri mpagaze. ciye ndayibona, reka n'ubu sinditabura nyine yuko ari Judy. Nukuri itahure basi. Nibyo. Sana, nivyo. Nanje kweri bibaye n'inyota ndabifitiye ibintu by'ibikwe bitwe urubanza yo nawe urambwije ukuri n'ukuri. Chérie, urabona rero, reka ngende mprepare neza n'imiburiburi byamaze umwanya munini emo. Ah, okay. Yego. Aho ni sawa be, nta ngorane, urazi nanje ndahari kandi sinovyara. Uzobatera akantu k'ubwenge kuri mariage kugira bavuga ati il y a quelque chose. Nukuri. Sawa. Bazumirwa kandi. Hama hari ikindi kintu nibagije, nzokwizanire marraine canke uramwifitiye? Ah, be oya, marraine je nzomwirondera, ndamwifitiye. Sawa rero, urazi rero chérie, burya nari ndahaciye, urabona yuko nyene bibaye n'ibya surprise. Nanje ne surprise nyene nari ndi muhira ndi mu dukorwa. Reka hari ibintu ngiyemo ku isoko rya ku dépôt, mu tuntu ngiye gutora. Nizere yuko gahunda ariyo, ibindi navyo novuga yuko uza kuganira ku telefone. Nanje ndamwerekeze. Wengidi. Vipi sasa? Yewe gana. Sawa. Ko wicaye ngaha n'ibintu byarabandanye. None usigaye ku magufa kwari ndabi. Mbona yuko ari kuzuba. None kubera iki waje kwicara hano hanze? Basi utagumye no mu nzu. Inzu umenga imbeho iyo irenze kuba imbeho. Usubire kwa kajimi. Nza muhira kuryama. Imisonga hose mu bantu, hose mu ngingo. Vipi? Meze neza. Ama. Urukira tubasamire. Zishe kuri mikashi nta ngorane. Tubasamire. Hora fisi. Sawa. Oya. Abo. Ambara ibirato. Tugende mu nzu kwanza uhindure ibyo bintu. Umwanya umaze muri salo ni mwinshi, burya salo ko harakeye rwose nkuko. Usanzwe uhagaze nkaho kumugora ubyutse ryari? Sinamaze umwanya munini nabyutse. Donc nabyutse 5 heures, camba nicaye muri salo nyene ndi ku telefone, ndi kuganira nyene n'abarya abantu dukorana. Nzindutse, je naraye ndushe, naraye numva ndushe, basi sinari kuvyuka kare. Ibyo bintu ushe ntuzobisubire mu byo gukora ubuzi bwinshi. Kandi ikindi kintu, urya mukozi yarakwibuza arakora birya bintu bica bikurusha gusa mu byo kuvoma amazi wari ukwiye kubireka. Rero nubwo ari ngaha muhira, uvoma ushira mu nzu birarusha birya kamere. None be umukozi utwara amazi muri chambre iwacu. Nibyo rero byatumye ubu. Ibyo nibwije. Narasetsa n'ukuri. Birarusha be. Ifu yuko ibintu nkabirya bazozo namwe ndabibwira jewe. Oya. Nzoza ndabyikorera. Noba ndakuko. Oya, birasanzwe kandi. Oya, basi nzobimenyera nyene, ibyo ndazigaza. Hama chéri, mbe muri frigo nta kintu na kimwe kiriho cyo kunywa? Oh, hariyo Fanta. Ndabira Sprite. Uyishaka? Hariho n'amazi nari nasigaje bien avant yasanga koshe, sinavyibuka neza, nawe uciye yanzaniye. Okay, ndakurabira. Sawa. Ubanza kunywa amazi kubera aho boya Fanta ukaranywa amazi. Reka ariko ibyo birakenewe. Ah, ntushaka ndabwira. Basi nyene ndashaka gusa numva yuko ntuje umutima, birya bintu vy'ibigwaragwara biguma bindusha ariko vyogabanuka. Oya, bizohera. Bizohera be, bizohera, nta ngorane. Naciye numva meze neza. Nibareka kumera neza kandi kari gakanye, kandi ubona ni mu gatondo. Jewe gusa numva atamushaka, oya peti. Oya, vraiment. No, basi umugone ariko arabitunganya, jewe ndamucaye nico numva. Ah, chéri, oya, vraiment. Bari kumwe nawe gasohoka none ntiziriya muri frigo. Ziriyo ni na nyinshi be, gusa nanje nshaka icayi basi. Ni kubera udakunda igifaransa? Ni kubera hari ikihe kibazo? Be basi je fanta nyene ntibasi ntizindyohera, nkunda icayi. Cyane sinabitahura, ari n'umuntu ari aho turaganira ahubwo ndabasha. Ufise umujama ari aho bitwa Mr Nzoba, aho turaganira mu kanya gaheze, kandi haze n'iminsi myinshi. Burya ntazi habari zanje burya, ariko kandi ari mugenzi wanje rwose. Gusa arazi ko twakoze mariage. Nabimubwiye yuko aribyo ndimo, sinabyibutse ko urazi yuko mba nacanganikiwe rwose. Nta ngorane, nanje ndashaka kumubona. Kanda mu telefone ndamubwira, azi ko tutavuganye rwose, sinzi yuko ahantu bageze. Mubaze wowe. Imitere nayo mana ifise ingorane, urashobora gutelefona n'umuntu muri kumwe ari telefone ikanga gucana ngo muragerageza Birashika. Hanyuma Birashika. Rero ntumva nguciyemo imitere n'abasazi nikuri barafise ikibanza wi we nzoba ngo ni nzoba, we bisa nzoba ugeze nga rafiki yangu. Rega we naherutse tuvugana yuko uje, sindumva amakuru yuko uwashitse cyangwa se byagenze gute. Nyaruka nyaruka, ni hahandi nyene, ni hahandi tumutora imoto, nta ngorane nanjye kwiriya n'ibintu bisanzwe, si 5000, tumutora imoto, nyaruke mugabo, sawa. Kugira hageze. Ambwiye ko ari karaza, ariko ambwira ko ari kaza n'amaguru, azi kuva mu kizungu uza ku mukono n'amaguru usanga ari ibintu. Ahageze. Rafiki yangu, rafiki yangu. Safi. Amakuru y'imyaka. Ndashima ko ari buke buke. Ndakubona. Mu nyine yawe, karibuni bacu, karibuni. Uyu ni shemeji. Uyu ni shemeji. N'uyu. Ego. Nkoroshe. Umeze neza. Ego. Kari. Reka tuje umwana. Akira. Oh, chéri, cari ngenda murabi. Neza. Biri gute none gatugu yawe? Abari nibi kweri, mugira ihiye. Oh. Yego. Asha. Ni sawa none. Kweri barabipfutse. Akira agatebe wicare. Kweri. Nawe kweri. Reka. Wabyibushe. Yebuha ubukene bwarangiza uwundi muntu yashaye. Ah, uri mugenzi wawe. Uyu niwe mugenzi je mfise burya muri. Batatuye umwana. Tatu. Ya rero, umaze neza wagize Mariya ejo wagiye ngwaye. Ya naragwaye ndakubitika, burya ntakabibubone. Oya, ahubwo Imana kweri. baguhagaje ufata iki bagucunga. Rero burya urabona ubu muri ino minsi ndifatira akantu k'akazi. Gakabi. Ariko nari narabihevye. Bakweye byaranyankiye. Byarase Ariko kubi. naciye ngwaye. Biriya byanteye ingwara yo sinzi. Agakire. Nifatira nyine kamesa akaburake, ya ibiyoga nyine bya Brarudi. Cita n'akaburake ko kumunda gahari kweri. Oya. Umuvyayi. Oya, bazi je yuko ibyo byananiye. Mugabo. Kubivana n'ukuntu uri umuntu wanjye. Nubwo byosabwa ko nurira indege kugira bishike. Ndabizi kweri. Nobizana. Reka Banshigikiye reka byinshi. ndaje nza kuvuga ngo iki, reka ndakubaza. Akaburake. Barake nyene. Ese abantu mwinywera amazi sha. Kweri muraboze. Reka sinoshira ku munwa. Reka nshangwara. Reka ndakurabire. Shega. Urazi ko ibyo atabyo nigezemo. Byarananiye. Ahubwo gusa reka ndabikore, kuko niho byosaba yuko nurira amadege n'amadege n'ubwato nokuzanira iyo barake. Oya, ndabizi kubera wamfashije byinshi. Shushu, turaganiza umushitsi wasineba ndagaruka. Unyaruke kweri, numva ba. Ah, nta ngorane, reka ndabaho kwa Baba Jay. Numva byahaye. Yego, ndaje. Ewa. Nzoba ndanyaruka, shushu. Ndahari mu kuganiririza. Ndakwigenda kurabe neza. Nini kurambona? Azabe bakwiba umugore wa ntuzenya wanje ngo amutware abantu. Oya nawe. Nakubonye neza basi, hari imitende. Shahora bivuga ngo iki? Uzi ikintu ushaka kimwe gusa, sibyo? Jewe kweri ndashaka basi ntazi kumenya na kimwe mugenzi wanje, siko? Mu bijyanye n'iyi? Basi je nawe urya n'umugenzi wanje, ariko jewe nawe shaka nawe twabagenzi kimya kimwe nyene. Tw'abagenzi? Yego, rukundo. Je nawe? Eh. Wowe uri umugenzi w'umugabo wanje, kandi yambwiye ko ari wowe yizera cyane. Kurya yaranyizeye. Ni wowe wamucungiye, kuko uca uza kumbwira ngo tw'abagenzi. Nshongera kure. Je nashatse kuvuga basi njyewe nawe ushyuja. Oya. Je nashatse kuvuga tuba abagenzi bisanzwe, ibyo bindi byo kucunga iki sibyo ndimo ariko Eka. icyo mvuga nuko ndagusaba ibindi. Uri umugenzi n'umugabo wanje, naje tuba turi abagenzi, sinumva impamvu urenze kubimbwira. Oya, tubona mbere umunsi twara abagenzi, ndagusaba ikiruhuko nuwambaye bati mahoro umugenzi wanje kunuko. Ah, okay, Burya nabyo tuzongera. Mugenzi wawe ngiki, we ntuzi neza yuko umurima w'umugenzi ukuwucunga neza uhagarara mu itongo hagati.